Zina mwa izo ndi zonena kuti mwachimodzi mwa icho pothamangira nthawi, ifeyo pokhala mafumu timadziwa kunena kuti tilinso ndi azinzathunso mafumu amene iwowo mwina Chisilamu amachionera kutali, Chisilamu amachiona ngati chovuta. Ndi udindo wa ifeyo ngati mafumu kuwafikira mafumu anzathu kuti abwere munthu wamba amuuze munthu uja za Chisilamu. Mudzaona kunena kuti ndi ifeyo ngati mafumu kumuuza mfumu nzathu za Chisilamu, chinthu chija ndithu umakhala uthenga woti kwa munthu amene sali mfumu amuuze munthu uja yomwe ili mfumu umaoneka ngati wopepuka, koma ifeyo ngati mfumu tikuiuza mfumu nzathu za Chisilamu amazitenga kuti ah, ndi za serious ndipo ndi kuti zinthu zidi zofunika kwambiri. Mwachoncho ndiye kuti dera lathu kapena kuti community yathu idzakhala yabwino kwambiri, yoopa Allah, anthu akenso abwino.